Malam nyoe ulôn tuan sangat merasa gembira. Karena geuundang lôn tuan lé aneuk muda teukeupak that-that lôn tuan, lôn tuan kalon ka geupeugét podium keu lôn tuan ka lagée peulaminan ureuëng meukawen. Ka geupeugét dikeue taman-taman, eungkôt-eungkôt meu'en dileuet, ka geupasang lampu-lampu klap-klip di hadapan lôn tuan. Bak geupike-pike lé ketua panitia, Teungku Abdul Aziz ganteng that mantong. Padahai Teungku Abdul Aziz ka singét 'oh geujak. Gigoe ka lagée jeunela geukhém. Bak that peuduek that lagak lôn tuan pakék bajée blek-blek, leubeh blek-blek podium geusediakan lé ketua panitia bak malam nyang berbahagia nyoe. Ulôn tuan merasa bangga dan bahagia. Karena teuingat lôn tuan geupeugah lé ureuëng tuha jameun na mah, lagak dalam glé tapula jagong, beureukat lam gampông karena mantong udeb ureuëng tuha-tuha. Peureulée beukong pageue hai aneuk muda ka pula bak geureunong. Peureulée beukong gampông beuna keusatuan bak aneuk muda-muda dan aneuk nyang dara-dara. Maka mudah-mudahan deungon na keusatuan bak aneuk muda-muda dan dara-dara, teulaksananya acara memperingati Maulid nyang cukup bersejarah, barô meunan lam sejarah gohlom ditamong Maulid ka memperingati Maulid nyan nyang cukup that-that beutôi. Ya, beutôi that-that, alhamdulillah. Ulôn tuan malam pertama malam memperingati kelahiran Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillahilladzi hadana lil imani wal islam, wa khassana bi syari'ati sayyidina Muhammadin khairil anam. Wa as'aluhu salamata minan naqami wal wafati alal iman. Asyhadu an la ilaha illallahul mun'imul mannan. Wa asyhadu anna sayyidana Muhammadan abduhu wa rasuluhu mab'atsu bi khairil adyan. Sallallahu alaihi wa sallam ala sayyidina Muhammadin wa ala alihi wa sahbihi sadatil a'yan. Allahumma salli ala nabiyyir rahmati wa syafi'il ummati adada ma ahata bihi ilmika wa ahsahu kitabuka wa dhammuhu wa ala alihi wa ashabihi wa man nasarahu fi kulli muhimmatin khususan minhum dzil aslil ariq, amiril mu'minina sayyidina Abi Bakrin Siddiq, wa ala zahidil awwabin natiqi bis sawab, amiril mu'minina sayyidina Abi Hafdin Umar bin Khattab, wa ala jami'il Qur'ani amiril mu'minina sayyidina Uthman bin Affan, wa ala asadillahil ghalibi amiril mu'minina sayyidina Ali bin Abi Thalib. Amma ba'du, fa ya ayyuhan nas, ittaqullaha haqqa tuqatihi wa la tamutunna illa wa antum muslimun. Qala Allahu ta'ala fil Qur'anil azim wa asdaqul qailin, a'udzu billahi minasy syaithanir rajim. Bismillahirrahmanirrahim. Wa idz qala Isa ibnu Maryam ya bani Israil, inni rasulullah ilaikum musaddiqan lima baina yadayya minat Taurat wa mubasysyiran bi rasulin ya'ti min ba'di ismuhu Ahmad. Allahumma rabbi syrah li sadri wa yassir li amri wahlul 'uqdatam min lisani yafqahu qawli. Allahumma ighfir li dzunubi wa li walidayya warhamhuma kama rabbayani shaghira. Allahumma ighfir lana dzunubana wa dzunuba walidaina warhamhum kama rabbawna shighara. Sadaqallahul azim. Pertama-tama, marilah kita mengucapkan puja dan syukur ke hadrat Allah Subhanahu wa Ta'ala, karena dengan keizinan Allah lah, bak malam yang berbahagia nyoe, geutanyoe masyarakat gampông Meugoe Rayeuk tapeugét saboh upacara memperingati Maulid Nabi Besar Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Banmandum geutanyoe nyoe taharapkan pahala bak Allah, syafaat daripada Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Selanjutnya, selawat dan salam mari sama-sama geutanyoe alamatkan keu pangkuan alam Nabi Besar Muhammad sallallahu alaihi wasallam dan juga kepada al dan sahabat-sahabat, pengikut-pengikutnya sekalian, seterusnya kepada tabi'in, tabi'at tabi'in, ulama mutaqaddimin, ulama mutaakhirin, seterusnya kepada ulama-ulama yang muktabar, ulama wata'u zaman. Hadirin kaum muslimin sidang jamaah yang dirahmati Allah. Makna daripada ulama yang muktabar, ulama nyang mantong udeb sidroe-droe sapat treuk jinoe, nyan geuboh nan ulama nyang muktabar, ulama wata'u zaman. Sedangkan ulama mutaakhirin, pada masa Imam Al-Ghazali, itu dinamakan ulama mutaakhirin. Jinoe tinggai gurée-gurée geutanyoe sidroe-droe sapat treuk, termasuk Yang Mulia Abon, Imum Syik Masjid, tergolong kepada ulama yang muktabar, ulama wata'u zaman. Setelah ulama yang muktabar, tidak ada lagi ulama di dunia ini kecuali kiamat dunia. Dumnan ka akhé umu donya nyoe ureuëng syik lôn tuan bandum. Di likot dimiyueb takzim mulia lôn tuan Al-Mukarram para alim ulama gurée-gurée lôn tuan. Takzim mulia lôn tuan kepada Yang Mulia Al-Mukarram Abon ataupun Abon Muge, Abon Meugo Rayeuk nyang sebut nama sehari-hari. Di likot dimiyueb takzim mulia lôn tuan kepada Yang Mulia Teungku Imum Syik Masjid, Teungku Imum Meulasah nyang lôn tuan muliakan. Di likot dimiyueb kata-kata penghormatan lôn tuan kepada Bapak Camat, Bapak Kapolsek ataupun yang mewakilinya, dan juga kata-kata penghormatan lôn tuan Yang Mulia Bapak Imam Mukim, Bapak Keuchik nyang lôn tuan muliakan. Di likot dimiyueb kata-kata penghormatan lôn tuan kepada Bapak Sekdes, ulée-ulée jurông nyang na lam gampông geutanyoe bak malam nyang berbahagia nyoe. Terutama sekali kata-kata penghormatan lôn tuan kepada tokoh-tokoh masyarakat, tuha peuet dan tuha lapan nyang na dalam gampông geutanyoe bak malam nyang berbahagia nyoe. Di likot dimiyueb kata-kata penghormatan lôn tuan kepada ibu-ibu PKK dan seluruh anggotanya. Terutama sekali kata-kata penghormatan lôn tuan kepada ketua pemuda dan seluruh anggota pemuda, dan juga kepada ketua panitia, seluruh anggota panitia nyang ka beususah payah geutelepon lôn tuan keudeh Banda Aceh, geulakée hadir lôn tuan saat keunoe u Meugo Rayeuk. Treb that lôn lakée bak Allah pajan geuundang lôn tuan keunoe u Meugo Rayeuk. Karena lôn tuan hajat that-that keuneuk langkah u Meugo Rayeuk. Thon nyang ka lheueh, 2 thon nyang ka u likot lôn tuan geuundang u Cirebon, Jawa Barat, lôn tuan dakwah di Cirebon, Jawa Barat. Oleh masyarakat Jawa Barat, geuba lôn tuan keudeh bak kuburan Cut Nyak Dhien u Sumedang, Jawa Barat. Geusambot baik ulôn tuan oleh nyang memegang kunci penjaga khadam kuburan Cut Nyak Dhien, geuseurahkan na padub-padub macam surat bak ulôn tuan untuk ureuëng Meugo Rayeuk. Nyang peutama sekali, riwayat kehidupan Cut Nyak Dhien di Jawa Barat. Nyang keudua, wafatnya Cut Nyak Dhien. Nyang keulhée, Cut Nyak Dhien na seupetak tanah nyang geuwakaf lé Kiai Haji Hasanusi nyang khadam Cut Nyak Dhien barô jih. Maka na tanoh nyan mantong geumohon keupada masyarakat Aceh, terutama sekali keupada ureuëng Meugo Rayeuk dan aneuk muda Pak Geuchik, untuk geubangun saboh teumpat nyang berbentuk teumpat adat di Meugo Rayeuk. Surat nyan bunoe lôn tuan serahkan keupada salah sidroe aneuk muda dan keupada Yang Mulia Abon. Hajat lôn tuan ka trok ngieng malam nyoe, pajan neuundang lôn tuan keunoe Meugo Rayeuk. Leubeh kureueng 2 thon. Maka lôn mohon keupada aneuk-aneuk muda Meugo Rayeuk, tolong diperiksa surat nyan dan segera secepatnya geutanyoe peugét panitia pembangunan apabila tanoh nyan mantong lagée sot, karena nyang khadam kuburan Cut Nyak Dhien, Raden Dandang nan geuh nyan. Nyan ka lôn tuan serahkan keupada Yang Mulia Abon. Nyang keudua, salah sidroe aneuk muda. Nyan tujuan dan maksud dakwah lôn tuan beugeundang lé Allah saat keunoe, alhamdulillah ka trok tuan langkah. Jadi hadirin kaum muslimin, mak dan ayah, malam nyoe lôn tuan sangat merasa gembira Kana geuundang lôn tuan lé aneuk muda, teukeupak that-that lôn tuan, lôn tuan kalon ka geupeugét podium keu lôn tuan ka lagée peulaminan ureuëng meukawen. Ka geupeugét dikeue taman-taman, eungkôt-eungkôt meu'en dileuen. Ka geupasang lampu-lampu klap-klip di hadapan lôn tuan. Bak geupike-pike lé keutua panitia, Teungku Abdul Aziz ganteng that mantong. Padahai Teungku Abdul Aziz ka singét 'oh geujak. Gigoe ka lagée jeuneula geukhém. Bak that peuduek that lagak lôn tuan pakék bajée blek-blek, leubeh blek-blek podium geuseudiakan lé keutua panitia bak malam nyang beubahgia nyoe. Ulôn tuan meurasa bangga dan bahagia. Kareuna teuingat lôn tuan geupeugah lé ureuëng tuha jameun na mak, lagak dalam glé tapula jagong, beureukat lam gampông kareuna mantong udeb ureuëng tuha-tuha. Peureulée beukong pageue hai aneuk muda kapula bak geureunong. Peureulée beukong gampông beuna keusatuan bak aneuk muda-muda dan aneuk nyang dara-dara. Maka mudah-mudahan deungon na keusatuan bak aneuk muda-muda dan dara-dara, teulaksananya acara memperingati Maulid nyang cukup beuseujah barô na lam sejarah gohlom jitamong Maulid ka memperingati Maulid nyan nyang cukup that-that beutôi. Ya, beutôi that-that, alhamdulillah. Ulôn tuan malam pertama malam memperingati kelahiran Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Jadi hadirin kaum muslimin yang berbahagia, sigoe lôn tuan tamong dalam acara memperingati Maulid, lôn keuneuk peugah bak droeneuh mak. Sebab-sebab binasa iman na lhée boh, sebab-sebab binasa iman. Toh sebab-sebab binasa iman na lhée boh, lôn tuan keuneuk cerita bak droeneuh bacut. Nyan, droeneuh ka trok keunoe neupakék limong boh D. D nyang peurtama datang, ka trok neuh. D nyang keudua duduk, ka neuduek. D nyang keulhée deungoe, neudeungoe. D nyang keupeuet diam, neuseungab. D nyang keulimong diamalkan, neupatéh. Pakon lôn tuan peugah lagée nyan? Sebab-sebab binasa iman na lhée boh. Nyang toh lhée boh nyan teungku? Yang pertama, sebelum tahu diminta tahu, setelah tahu pura-pura tidak tahu. Nyan nyang phon. Yang kedua, belum tahu ingin tahu, setelah dikasih tahu tidak perlu tahu. Yang keulhée, tidak tahu diminta tahu, setelah dikasih tahu tidak tahu. Nyan lhée boh sebab-sebab binasa iman. Maka mudah-mudahan droeneuh beujeuet keu ureuëng meuiman keupada Allah, bék jeuet keu ureuëng nyang peukha. Peukha muphom mak, lôn boh cuntoh peukha. Geuteupeue nyan hareuem, tapi geupeubuet cit. Geuteupeue sabu-sabu minuman gelek hareuem mutlak, tapi geusom-som geukeurija cit, geuboh nan peukha. Cuntoh, na sidroe ureuëng inong bak geulop tikaéh meurumpok pijét di yup tikaéh. Bak meurumpok pijét di yup tikaéh, peue geukheun patot ka hana teungeut ku simalam beungoh, geuthat-that jai pijét teuh simalam beungoh iluh ku. Abu aneuk miet beuklam simalam beungoh hana teungeut ku. Iteubiet teupijet saboh meuneupunyé nyoe treuk neupijet nyoe, pijet nyoe, kupijet nyoe nyang kab kée bunoe. Alheuh lheueh neupunyé pijet neucom treuk. Lheueh neucom peuneukheun geulék ma keu cukôp khieng lagoe bèe pijet nyoe. Boh ka tateupeue bèe pijet cukôp khieng keupeue tacom. Bèe pijet di Banda Aceh ngon bèe pijet di sinoe di Meulaboh kon saban. Keucuali bèe pijet di Trienggadeng bak ulôn tuan idéh bèe minyeuk angén, bèe pijet inoe di Meugoe Rayeuk bèe minyeuk wangi nyan jeuet tacom. Oh tatanyong keupeue neucom cuda hana kucom lé gata teucom meucom keudroe. Karena adat tanyoe Aceh poh gutée cok poh pijet com bèe poh gutée sika adat Aceh. Itong watée muda-muda meu gutée ngon Ibrahim dua lôn. Watée meurumpok gutée lam ulée tim pikong gutée ma. Nyan hana takheun teukheun meukheun keudroe. Nyan geuboh nan peukha ma. Mudah-mudahan droen bèk jeuet keu ureuëng peukha, beujeuet keu ureuëng deungoe dakwah. Karena ureuëng deungoe dakwah ngon teungku dakwah saban lagée asèe droe kapai teureubang. Asèe droe kapai teureubang kan toh, i kapai teureubang ipat i langèt asèe beudôh-beudôh dong i droe, miteupeue droe tan kapai teureubang. Jadi mudah-mudahan beujeuet keu ureuëng deungoe dakwah. Dan sigohlom seuleusai dakwah bèk ilèe neuwoe, bèk salah peugah treuk. Teuingat lôn tuan jameun ata lôn lakée meu'ah bak droeneuh mak, kadang bahasa lôn tuan beda bacut bahasa. Jameun nèk geutanyoe baroe jih nèk-nèk geutanyoe misyik-misyik geutanyoe watée sakét èk jak toh èk ka di lauteun. Karena jameun thôn 70-an belum ada WC di dalam rumah. Nyang ada WC di hutan-hutan geuboh nan bagan teumpat toh èk geukoh tanoh geuboh kayèe dua krèk toh èk. Geuboh nan bagan. Nyoe bak ulôn tuan idéh Trienggadeng lam peudeh bak Keumiki jak toh èk. Nyan, mangat that toh èk lauteun. Sidroe ureuëng inong bak ulôn tuan geutoh èk lauteun padub bak seukée. Geuduek lauteun mata geucong u kalon tupée geuh grôp cong u keudroe geuh. Teungoh mangat geutoe ék, rui teubiet ceurapée saboh rot keue geuh. Teukeujot geubai teubiet ceurapée, geuplueng geuwoe keudeh rumoh geutanyoe lé bacut Aisyah, hai peue taplueng gata lagée na ureuëng lét. Alah, sudah meutuah geuthak gura hantom peuneh nyang kaka teuh nyoe, kutoh ék teubiet ceurapée. Astagfirullahalazim, ka tuha ku gohlom kudeungoe ureuëng toh ék teubiet ceurapée teuh bah. Adak meudeh bacut Aisyah kon geutanyong horé teubiet. Ka geujak peugah bak gob sibusah kée baroesa toh ék teubiet ceurapée. Oku pakilai punggong jih. I bacut Aisyah geutoh ék teubiet ceurapée kon rot punggong, rot keue. Meunan cit di geutanyoe tajak deungoe dakwah beuhabéh-habéh tadeungoe bék salah peugah. Nyan, nyang hana muphom neutanyong treuk nyan, óh lheueh dakwah. Jadi hadirin kaum muslimin yang berbahagia, sigala lôn tuan tamong dalam acara memperingati Maulid lôn tuan keuneuk meuturi ngon mimi di sinoe siat. Karena lôn tuan kalau rinang ka meucukéh-cukéh geuteumanyong pat geuteumé panitia teungku geuthat-that reuhi atuba. Geuthat-that reuhi teungku. Ulôn tuan lahé di Jeunieb, Aceh Utara, Aceh Jeumpa. Ureuëng syik lôn tuan geuwoe keunoe Trienggadeng Gampông Dasa di Pidie Jaya. Meunetap ureuëng syik lôn tuan meuninggai dunia di Trienggadeng Pidie Jaya. Saat nyoe lôn tuan tinggal di Kota Madya Banda Aceh, Kecamatan Baiturrahman. Jabatan lôn tuan imum Gampông Barô Kecamatan Baiturrahman. Limong boh duson imum lôn tuan di ateueh ureuëng nyan imum gampông. Sikureueng goh kecamatan lam Kota Madya, di Kecamatan Kota Madya na saboh kecamatan Baiturrahman teumasok Meuseujid Raya. Pendopo gubernur, pendopo wali kota, wakil wali kota, wakil gubernur, Kapolresta Banda Aceh, Meuseujid Raya Baiturrahman, Lapangan Blang Padang, Stasiun Kedah, nyan woe wilayah lôn tuan imum. Nyang keudua, jabatan lôn tuan Ketua Muna Kota Madya Banda Aceh. Sikureueng boh kecamatan lam Kota Madya, ulôn tuan seulaku Ketua Muna Kota Madya Banda Aceh. Nyang keudua, lôn lakée meuáh bak droeneuh mak, lôn tuan peugah haba malam nyoe dalam bahasa Aceh Pidie. Karena di Aceh nyoe le that bahasa-bahasa nyang berbeda-beda. Tajak u Aceh Utara laén bahasa, tajak u Aceh Selatan laén bahasa, tajak u Pidie laén bahasa, tajak Aceh Teungoh laén bahasa, trok Aceh Teungoh takeunong geutanyong lé ureuëng Gayo, "Seulogeh koh kini win?" Jawaban jih, "Mané ama." Nyoe basa Aceh pajan trok keunoe nyak baroe bapak. Seulok ulak ko miyueb kubireuen. Ikeue geureusanah hali lang aku ulak miyueb kubireuen. Nyoe bék na halangan singoh lôn balek lom keudeh bireuen. Nyan bahasa Aceh Teungoh. Nyan. Ban-ban nyoe na lôn tuan dakwah bak saboh teumpat cukup pantang takheun boh piek. Boh piek gulée. Nyoe takheun boh piek beungéh ureuëng inong. Bak ulôn tuan deh boh piek, na saboh gampông hana jeuet lôn tuan peugah payah takheun boh pok. Padahai tujuan boh piek cit, beda-beda bahasa. Ulôn tuan treb that tinggai di Kuala Lumpur di Malaysia, di Kajang. Lôn tuan kalon bahasa Malaysia dengan bahasa Indonesia ataupun bahasa Aceh hana that jiôh cit beda. Meunyoe di Aceh taboh na rumoh sakét beusalin, bahasa Malaysia rumah sakit korban lelaki. Wak ureuëng inong beusalin ureuëng agam korban geuh. Meunyoe tapeugah di Aceh Menteri Kehutanan, bahasa Malaysia Menteri Semak Belukar. Meunyoe tapeugah Angkatan Laut di Malaysia, bahasa Malaysia Angkatan Basah Kuyuh. Nyoe taneuk peugah di Aceh teuntara pansiun, bahasa Malaysia pasukan tak berguna. Nyan bahasa Malaysia. Jadi bacut-bacut saho beda. Maka beda bahasa lôn tuan, lôn tuan keu meuáh bak mi, peribahasa hana muphom. Nyang keudua, hana treb lôn tuan dong di hadapan ureuëng syik lôn tuan, karena lôn tuan leulah that-that hana pri-pri acara di Banda Aceh. Lôn tuan merasa bangga dan bahagia. Kali nyoe ka itamong jadual lôn tuan sijumlah malam nyoe itamong keu-21 boh meulasah memperingati Maulid, malam nyoe malam pertama. Lôn tuan kalon di Aceh le that-that beda-beda nama gampông. Peunah trok telepon bak lôn tuan nyang hana pernah neudeungoe lé droe mak cukup ngeuri. Poh 10 malam mulut nyang ka lheueh. "Assalamualaikum Teungku." "Waalaikumsalam." "Kamoe Teungku ureuëng lam kubu." "Astaghfirullahalazim, soe jok nomor HP lôn tuan ka di lam kubu, ya Allah." Lôn tanyong, "Ramé né sinan?" "Ramé kamoe Teungku sinoe." Lôn lakée meuáh Teungku, nyoe peue lam jeurat. Kon Teungku, pane lam jeurat Teungku, masyarakat lam kubu mundang Teungku, keuneuk lôn pike lôn lam jeurat hai mak. Rupanya na gampông saboh di Aceh Raya di ateueh lam teumot gampông lam kubu, trok lam kubu tuan dakwah. Meulét barosa trok telepon lom poh 11 malam bak sahabat lôn tuan. "Assalamualaikum Teungku." "Waalaikumsalam." "Lôn tuan Teungku geuchik reuloh Teungku." "Geuchik reuloh? Pakon reuloh geuchik?" "Kon lôn tuan reuloh Teungku, gampông reuloh, nan gampông reuloh. Toe meulinggo wali. Padahai gampông cukôp lagak, nan gampông reuloh, trok gampông reuloh tuan dakwah. Nyoe malam nyoe meulét peurtama lôn tuan meunamu di Pantai Raja Pidie Jaya, malam keudua di Lampageue Teungku. Ha, Lampageue Lhok Nga malam meulét keudua, 13 Rabiul Awal. Alhamdulillah, ka trok tuan langkah jak saweue droe ureueng chik lôn tuan mandum dalam rangka memperingati kelahiran Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Geupeugah lam kitab Jannah, "Man qasada maudhi'in yaqra'u fihi maulidin nabi, faqad qasada ma'i fil jannah." Soe mantong nyang dijak bak saboh teumpat, seudangkan bak teumpat nyan ureueng peugah bah lahé Nabi lagée malam nyoe, sunggoh ureueng nyan ka dikasad bak saboh keubon daripada keubon syeuruga. Soe mantong nyang jak deungoe dakwah bah lahé Nabi lagée malam nyoe droeneuh duek maksiat, seurasa-rasa ka neujak bak saboh keubon daripada keubon syeuruga, dub nan le geubri pahala lé Allah Subhanahu wa Taala. Bahkan seubalek jih di Aceh, na nyang peuhareuem memperingati Maulid. Bahkan na nyang tanyong bak ulôn tuan, "Hai Teungku, pakon di Aceh geupeugah Maulid keu Nabi Muhammad mantong-mantong, pakon hana Maulid Nabi Adam sigoe-goe? Nabi Adam kon Nabi, pakon hana Maulid seudangkan indatu nyang peurtama?" Syekh Amphon Maé pernah geukarang dalam seurati Aceh, dalam bahasa Padang. Teuingat lôn tuan, soe na mimi nyang teuingat seurati Aceh, Syekh Amphon Maé, Syekh Lah Geunta, Syekh Lah Bangguna. Syekh Lah Geunta ureueng Meureudu. Ha, Syekh Amphon Maé ureueng Lhokseumawe. Ha, nyan syekh-syekh teukeunal jameun. Teuingat saboh lagu geukeuli Syekh Amphon Maé lam seurati Aceh dalam bahasa Padang. Nabi Adam diciptaan Tuhan dari tanoh, Siti Hawa dari tulang rusuk Nabi Adam. Nabi Adam diciptaan Tuhan dari tanoh, Siti Hawa dari tulang rusuk Nabi Adam. Sabalom umat manusia ado di bumi, Adam dan Hawa ado dalam syeuruga. Nyan lam seurati Aceh dalam bahasa Padang. Menandakan Adam dan Hawa manusia pertama di dunia. Kenapa di Aceh membuat memperingati Maulid kepada Nabi Muhammad, tidak pernah membuat Maulid kepada Nabi Adam? Nah, bahkan na bahasa di Aceh memperingati padub boh bahasa. Memperingati ulang tahun Aceh Merdeka geuboh nan milad. Nyan bahasa Arab milad. Memperingati ulang tahun Teuku Umar geuboh nan haul, hari-hari kebesaran para ulama-ulama dan pahlawan-pahlawan geuboh nan haul. Memperingati 17 Agustus geuboh nan dirgahayu. Dirgahayu. Dalam tujuan bahasa bermacam-macam, nyang tujuan memperingati peuingat. Memperingati Maulid Nabi, lahé Nabi geuboh nan Maulid. Memperingati ulang tahun Aceh Merdeka geuboh nan milad, nyang tujuan memperingati bék tuwoe. Pakon tapeugah memperingati Maulid di Aceh hana tapeugah keu Maulid Nabi Adam, pakon tapeugah keu Maulid Nabi Muhammad? Lôn boh contoh saboh mak nyang muphom. Di Aceh na boh kayée, watée ka tuha keuneuk cok keu bijéh, watée ka tho geuboh nan ruek, nyoe ruek mak sinoe. Ka kréng nyoe ruek. Boh mé ruek. Boh pineung ruek. Boh pala ruek. Boh keutapang ruek. Boh piek ruek. Boh reuteuk ruek. Watée ka keuneuk cok keu bijéh geuboh nan ruek, ruek, ruek. Pakon di u ka geuboh nan uriek, hana geukheun ruek. Boh mé ruek, boh pineung ruek, boh keutapang ruek, boh piek ruek, boh reuteuk ruek, ka di u ka uriek. Pakon hana geuboh nan uruek? Dan meuleueh keu ruek jih sigoe ta ruek, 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 han jeuet geuboh nan nyoe uruek. Leubeh awai geukueh tanoh geuboh nan uruek ureueng maté, kuburan uruek geuboh nan. Kana leubeh tuha jih geuboh nan uruek, geubalek nyoe uriek. Pakon hana geupeugah Maulid Nabi Adam, pakon geupeugah Maulid Nabi Muhammad? Muhammadinil awwalin wal akhirin, Muhammad nyang leubeh awai dan Muhammad nyang leubeh akhé. Maka geupeugah memperingati kelahiran Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Kana jameun baroe jih hemat hana saban lagée jameun jinoe. Jameun jinoe nyoe nyang akan datang hana payah peugah lé memperingati kana HP. Tacok HP tapeuduek ateueh meja. Icok lé aneuëk nyang dara tingkat SMA. Iteugon-teugon, iteugon-teugon, iteugon-teugon. Plak deuh krueng saboh peumandangan lagak that-that, "Mak, lam HP mak nyoe lagak that peumandangan krueng pat, Mak?" Teuh ku neuk. "Oh, nyan krueng batée iliek nyak di Pidie." "Ah, ramé that ureuëng manoe nyang duek ateueh batée ôk meugeureumbang soe nyan, Mak?" "Nyan lôn watée muda-muda, umu 16 thon neuk hai, Mak, watée dara baroe jih deuh lam HP. Kana na HP." "Oh, ku lagak that-that, Mak, watée muda baroe jih ôk meugeureumbang, neuduek ateueh batée neumeugeutang. Mak, nyan lôn neuk watée SMA baroe jih kah watée nyan lom pat-pat keuh." "Oh, ma nyang dong sampéng mak tumpang keuieng meunan soe?" "Nyan yah keuh. Geujak meuke uroe leuhat keunoe batée iliek. Han kujak beungéh geuh." "Oh, ku nyan yah ganteng that-that, Mak, watée nyan. Nyan ka neumeukawen, Mak?" "Gohlom, watée ngeumé-mé lé yah keuh nyan bék kapeugah sapat neuh hai." Itu oh ni antuha mai lôn watée nyan pat ku mak ikat langkeh lu ayah keuh mantong. Hana payah peugah lé memperingati kana HP, mak, jameun Rasulullah sallallahu alaihi wasallam hana, mak. Maka payah tapeugah memperingati. Malah na nyang peuhareuem memperingati Maulid, mubazir. Mubazir muphom roh buah teuhaleue. Kana Maulid dari saboh buah demi roh buah teuhaleue. Ilôn tuan lôn meudoa watée Maulid ideh Pidie beuleu roh buah teuhaleue. Ateueh haleue meunasah, ateueh haleue meuseujid pakon. Lheueh geuwoe jamé, lheueh geumeudzikir, mak geubeudôh Teungku Daud ngon Teungku Ibrahim geucok peujampôh gurôn, gurôn, gurôn bu nyang geupeusapat. Geuboh lam pangkréh kroh. Boh reuteuk teuco, boh keuntang teucroh, teuleueng manok, teuleueng iték, boh iték mantong meusiliek-siliek asoe bak saruek, geuboh lam pangkréh kroh. Geupuwoe manok, geupuwoe keudeh rumoh, geubi keu manok, geubi keu iték. Watée geuboh bu keu iték, di iték dimeusah-sah, itanyong laén that geuh uroe nyoe. Hantom peureunah trok bak boh droe teugeubri keu droe teulom, trok bak teungku teuleueng droe teumeusiliek-siliek asoe geubri peue lé uroe nyoe, hantom peureunah bu geupuwoe. Iseuôt lé manok, "Meulot hai klo hai," kheun manok. Trok bak manok rahmat nyang mubazir horot apa? Hana hareuem mak memperingati Maulid. Meunyoe hareuem memperingati Maulid, hareuem berjamaah di cong balée dan cong meunasah. Pakon? Nabi hana pernah geubangun balée dan hana pernah geubangun meuseujid. Nabi hana pernah geubangun balée dan hana pernah geubangun meunasah. Nabi geubangun meuseujid, tidak pernah Rasulullah membangun meunasah. Meunyoe hareuem memperingati Maulid, hareuem taseumbahyang berjamaah di cong balée dan hareuem seumbahyang berjamaah di meuseujid, di peukheun di meunasah. Karena Nabi hana geubangun meunasah, meunyoe hareuem. Nyang keudua, nyang keulhée, hareuem kheun Saidina keu Nabi. Allahumma salli ala Sayyidina Muhammad. Hareuem kheun Saidina. Lôn boh contoh bacut. Bak siuroe Bapak Camat geuundang tanyoe keudeh u kantô, trok keudeh u kantô Camat, geubeudôh Camat geuceuramah. Lôn undang droeneuh keunoe mak dan ayah, lôn keuneuk langkah u tanoh suci Meukah. Neumeudoa keu lôn, beujeuet lôn haji nyang mabrur, beutrok lôn jak dan beutrok lôn woe. Nyan geuyue lé Camat bak masyarakat. Tabeudôh geutanyoe tawoe keudeh u rumoh lheueh seumbahyang Maghrib lhée rakaat. Tameuratéb 50 goe, baru taleueng jaroe talakée doa keupada Camat. Cara talakée doa keu Camat kiban? Ya Allah, ya Tuhanku, neubi hai po beuseulamat Bapak Camat geuneuk langkah u tanoh suci Meukah. Nyan ka syirik doa, kareuna Camat hana geuyue kheun keudroe keu Bapak, Geuchik hana geuyue kheun keudroe keu Bapak. Keupeue neukheun Bapak keu Geuchik, keupeue neukheun Bapak keu Camat? Wajar takheun Bapak keu Geuchik, kareuna ureuëng nyang tapeutuha lé geutanyoe. Wajar takheun Bapak keupada Camat, kareuna ureuëng nyang tapeutuha lé geutanyoe. Wajar takheun Bapak keupada Kapolsek, kareuna ureuëng nyang tapeutuha lé geutanyoe. Leubeh wajar takheun Saidina keupada Nabi Muhammad, kareuna ureuëng nyang geupeurayeuk di Allah Subhanahu wa Taala. Nyang keujeuet meuhana tabeuet kitab tauhid, salah tamarit jeuet keu kafé. Nyang keudua meuhana tabeuet ileumé fiqah, roh lam salah buet teujahé. Nyang keulhée meuhana tabeuet ileumé tasawuf, roh tapajoh bangké-bangké. Nyang keupeuet meuhana tabeuet ileumé manték, ék-ék piah tatoh lam tika hana akai. Ureuëng Aceh peuet boh ileumé wajéb malém, maka geuboh nan lam gampông Tuha Peuet. Nyang keuinan nyan teubiet Tuha Peuet. Soal, jika kita ditanyai orang, dari mana asal kata Tuha Ampat lam nanggroe Aceh? Jawab, bahwa asal kata tuha ampat lam nanggroe Aceh, peuet boh iéleumé wajéb malém, maka geuboh nan tuha peuet. Nyang peutama hana tabeuet kitab tauhid, salah tamarit jeuet keu kafé. Nyang keudua hana tabeuet kitab fiqah, roh lam salah buet teujahé. Nyang keulhèe hana tabeuet iéleumé tasawuf, roh tapajoh bangké-bangké. Nyang keupeuet hana tabeuet iéleumé mantek, ék-ék pih tatoh lam tika. Maka lahé lah lam nanggroe Aceh hana pat laén tuha peuet. Tapiléh tuha peuet 12 droe, pakon hana takheun tuha 12? Tapiléh tuha peuet lapan droe, pakon hana takheun tuha lapan, pakon takheun tuha peuet? Kareuna peuet boh iéleumé wajéb malém lam nanggroe Aceh. Maka hadirin kaum muslimin nyang berbahagia, pakon geupeugah memperingati kelahiran Nabi Muhammadinil awwalin wal akhirin, Muhammad nyang leubeh awai dan Muhammad nyang leubeh akhé. Jinoe bèk lé takheun taperingati agama Nabi, meuadat istiadat hana lé, hana lé. Jameun nèk geutanyoe teuingat lôn tuan watèe geumagun geuhôi aneuk dara umu 7 thon duek nèk sampéng mak, kalon buet mak. Beujeuet waréh ibu watèe mu blang, beujeuet teurapam óh buleuen Isra, beujeuet waréh ibu watèe mu blang, beujeuet teurapam óh buleuen Isra, beujeuet teuraleumang óh buleuen Ramadhan, beujeuet teutimfan óh uroe raya, beujeuet teun boh lu ngon kuwéh bingkang, beuék peusaban ngon kuwéh luwa, beujeuet teuh lontong ngon saté matang, beujeuet teuh reunang ngon kuah daleuca, beucarông magun, peugon hiasan, óh jampang-jampang linto barô teuka, beujeuet ceumeucop, óh deungon wéng kilang, óh jampang-jampang tatampai ija, beujeuet seumula watèe mu blang, beujeuet teuh eumpang ngon manyum tika, tapeugöt wirid, óh meu'en aresan, óh jampang-jampang musibah teuka, peugöt keulompok lakèe bantuan, peugöt kumpulan ibu PKK. Lam gampông na kesatuan-kesatuan ibu-ibu. Kadang-kadang le that-that inoe ureueng meukawen, watèe jitagun kuah reunang bak peurumoh, jitagun kuah reunang, reuneng dong tapajoh. Eungkôt ka gob pusieun, santan ka gob ramah, alai ka gob péh, hana sapeue pih lé jeuet. Ka gadôh adat istiadat mi di Aceh hana lé. Jadi beutôi bak tingkat-tingkat nyan di tanyoe. Nyoe jinoe kadang-kadang lam gampông-gampông tanyoe meuapam hana muphom lé. Isinoe na muphom mantong mak apam? Muphom. Apam nyan hai mak geuboh nan dalam bahasa Aceh. Seubeuna apam nyan geumè dari Arab keunoe lé ureueng Arab. Dalam bahasa Arab geuboh nan afwan. Makna afwan meu'ah. Geujak ureueng Arab keunoe geumè kuwéh nyan geupeurunoe teut bak ureueng Aceh. Nyan, watèe ureueng Aceh ka carông geuteut, geubeudôh gurèe geuwoe lom keudéh Meukah, geubalek nan lé ureueng Aceh geuboh nan apam. Apam. Ulôn tuan di kota Meukah hana trép. Lhèe uroe lhèe malam lôn tuan di Madinah, peuet uroe peuet malam di Meukah lôn tuan rawon-rawon ngon Abu Pia Pasi. Seumpat geumè lôn tuan lé Abu Pia Pasi jak kalon apam ureueng Arab. Adat ureueng Arab. Apam ureueng Arab mak hana saban lagèe apam ureueng Aceh. Apam ureueng Arab ngon lheueh rayeuk tubai. Hai peue neuhieng nyan keuneuk peugah dah. Hanjeuet tapeugah lé. Apam ureueng Arab ngon lheueh rayeuk tubai. Di apam ureueng Aceh lheueh ubit lipéh. Hai, bèk neukhém. Gata beu tapeugah. Nyang maksud peugah nyan kuwéh adat, beujeuet trok bak tingkat nyan ka gadôh adat istiadat. Hana lé bak geutanyoe. Nyang keujeuet hadirin kaum muslimin nyang berbahagia, deungon tapeugah memperingati Maulid, pakon tapeugah memperingati Maulid di Aceh mak. Breuh putéh ka abéh meukilat, manok tingkat ka geutimpa, tanyoe hana jiôh keuturonan ngon Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Tacok lé dan Ali bin Abi Thalib lé phon. Menikah Ali dengan Fatimah melahirkan dua orang putra, Hasan dan Husain. Dari Sayyidina Husain melahirkan seorang putra, Zainal Abidin. Dari Zainal Abidin melahirkan seorang putra, Jamadil Kubra. Dari Jamadil Kubra melahirkan seorang putra, Maulana Kabiran. Dari Maulana Kabiran melahirkan seorang putra, Maulana Ishak atau Mustaqim. Maulana Ishak menikah dengan putri Sunan Giri, melahirkan dua orang putra. Yang satu Raden Rahmat tinggai Jakarta, yang satu lagi Malik Ibrahim nyang rhot keu Aceh kuburan di Peureulak. Meunyoe tadong rot Ali bin Abi Thalib, tujoh boh keuturonan bansa Aceh deungon Ali bin Abi Thalib. Nyang cukôp tasayangkan Maulana Ishak rhot keudeh u Gayo. Geumat pimpinan di Gayo. Jeuet keu sinan saboh gampông geupeu-Islam ureuëng di Takengon, geuyue lé Raja Peureulak. Sehingga sidroe ureuëng geuwoe Takengon datang nyang panen woe cupo. Lôn woe Takengon, Teungku, that ka 30 thon tinggai lôn tuan Takengon, jak saboh gampông sak keunoe mugoe. Pat tinggai droe cupo di gampông Itak, Teungku. Nyan Itak dalam bahasa Gayo, bahasa Gayo diberi nama Kampung Itak. Dalam kitab Karamaul Aceh Maulana Ishak, geuboh nan lé ureuëng Gayo Gampông Itak dalam bahasa Gayo. Nyan keurajaan Ishak, Maulana Ishak. Dalam bahasa Gayo geuboh nan Gampông Itak. Maka tanyoe Aceh nyoe leupah le Islam ta-Acehkan, kon Aceh ta-Islamkan. Islam ta-Acehkan. Taboh nan teuh Ibrahim teuhôi Sibram. Taboh nan aneuëk teuh Bardan keuhôi Beuredan. Taboh nan aneuëk teuh Ismail teuhôi Si'éh. Pane neuwoe Teungku lôn woe Banda Aceh, ho droe neuwoe rot Gunong Geurutée. Kon Geurutée mak, Guru Geuthée. Guru Geuthée. Dua boh kubu bak teumpat pajoh muda nyang cukôp keuramah hantom peunah tho ié. Nyan dua droe ulama beusa di thée di donya. Geuboh nan Guru Geuthée, tabalek nan Geurutée. Maka tanyoe Islam ta-Acehkan, bukon Aceh ta-Islamkan. Maulana Ishak geupeurintah lé Raja Peureulak geukirém keudeh u luwa daerah. Geujak peu-Islam ureuëng. Maulana Ishak nyang peu-Islam Prabu nyang keulimong Jawa Timur. Maulana Ishak nyang peu-Islam Raja Cina. Itulah Maulana Ishak. Maka Maulana Ishak menikah dengan putri Sunan Giri, melahirkan dua orang putra. Yang satu Raden Rahman, satu lagi Malik Ibrahim rhot keunoe Aceh. Meukiban cara Teungku geumeukawen ngon meunikah ngon putri Sunan Giri. Prabu nyang keulimong Jawa Timur na mak, geubri aneuëk saboh lalah gadis, tok satu anaknya. Tidak pernah sehat, stres. Idiot, bahasa Aceh, stres. Ubé na dukon di Pulo Jawa jak peuubat, han item sembuh. Keubeulan dihôi ahlun nujum. Wahai ahlun nujum, taci kalon soe na ureuëng nyang jeuet peuubat aneuëk lôn. Bila aneuëk lôn puléh, lôn peunikah ngon ureuëng peuubat nyan. Dikheun lé ahlun nujum, ada seorang ulama dari Aceh ke sini mengislamkan orang. Dia agama Islam, beliau bisa mengobati anak anda. Geuundang lé Prabu nyang keulimong Jawa Timur u rumoh, sehingga geukalon lé Maulana Ishak. Anak tuan tidak ada lagi obat dunia ini. Tidak ada lagi, tidak ada. Kecuali satu, mengucap dua kalimah syahadat. Andai kata tuan mau masuk Islam, mengucap dua kalimah syahadat, anak anda bisa sembuh kembali seperti anak orang lain. Saya siap mengucap dua kalimah syahadat, asalkan anak saya sembuh. Pulehlah aneuëk Prabu nyang keulimong Jawa Timur yang bernama Putri Sunan Giri. Maka geupeunikahlah Maulana Ishak ngon aneuëk Prabu nyang keulimong, melahirkan dua orang putra. Yang satu Raden Rahman, termasuk nyang khadam kuburan nyan, keturunan nyan Cut Nyak Dhien, yang satu lagi Malik Ibrahim nyang rhot keunoe u Aceh. Sehingga Maulana Ishak geukirém lé Sultan Peureulak keudeh u Beijing, Cina, tinggai di Provinsi Shanghai. Óh trok keudeh u Shanghai, leupah le ureuëng Cina hai mak teubiet agama Buddha tamong agama Islam. Dikalon lé raja Cina bernama Raja Xiang Ho, rupanya yang dikirim dari Aceh ke sini oleh Raja Peureulak cukup berpengaruh orangnya Maulana Ishak. Banyak sekali orang kita Cina keluar Islam memeluk agama Islam, keluar agama Buddha memeluk agama Islam. Siapa beliau? Maka ditelusuri, dibaca sejarah-sejarah hebatnya Maulana Ishak. Diteumeung sejarah Sultan Laksamana Malhati lebih kuat lagi di Aceh. Dipike lé Raja Xiang Ho, nyoe meunyoe geujak Laksamana Malhati geujak kunjong bak Maulana Ishak keunoe, meunyoe geuprang geutanyoe han ék talawan lam até Cina. Masa iprang tanyoe lé ureuëng inong, tanyoe han ék tadong ngon ureuëng inong. Maka Raja Xiang Ho diangkatlah anak gadisnya cuma tok satu bernama Putri Niang Ting Ming. Niang Ting Ming diangkat menjadi raja ganti daripada beliau untuk silaturahmi keunoe u Aceh, Putroe Niang. Maka Putroe Niang nyoe jeuet keu raja, dikirimlah keunoe u Aceh. Pengantar Putroe Niang Ting Ming keunoe u Aceh ratusan ribu tentara keunoe meumakée bajée koko. Bajée koko. Nyang keujeuet di Aceh nyak na bajée koko beulahé Shanghai. Nyan bék kapike-pike bahasa Aceh, koko. Koko bahasa Cina, bahasa Aceh abang. Bajée koko meunyoe dalam bahasa Aceh bajée abang. Leher Shanghai. Shanghai nama provinsi di nanggroe Cina, provinsi Shanghai. Itu pengantar Putroe Niang Timing mengunjung Malak Seumalam Malahayati keunoe Aceh. Meupakée bajée koko beuleher Shanghai. Nama provinsi, makna Shanghai lurus, berarti takue lurus. Geuboh nan lam bahasa Aceh, takue Shanghai. Nyan lahé bahasa Cina di Aceh. Maka bék neupike bahasa Aceh mandum, bahasa Cina ka jeuet keu bahasa Aceh. Koko bahasa Cina, Shanghai takue bajée nyan bahasa Cina. Bak dipike-pike lé Raja Siang Ho hana sambutan keudatangan anaknya keu Aceh. Rupanya geusambot baik di Putroe Niang Timing.